Hola chavales, bienvenidos a un nuevo vídeo Marty Channel. Estoy con mi padre. Hola majos, ¿qué tal? ¿Cómo lo lleváis? Ahora sí, hora de la carrera. Primero Jorge Martín de Austria. Primero Australia. Jorge Martín. Segundo Alicia Esparagó. Y tercero Bastianini, que se recupera. Vale, vamos a ver. Para la carrera australiana que se corre en el bonito circuito de Phillip Island cerca de Melbourne, yo apuesto que gana Jack Miller. Sí, algo raro, pero gana Jack Miller. Queda segundo Martín, queda tercero Brad Binder. Ya sé que lo he dicho, si os ha gustado, suscribiros al canal. Ya, adiós. Hasta otra, majo.